Hello po, ngayon po ituturo ko sa inyo kung paano po makakakuha ng free coin kay orb by mining sa diamante po. Open nyo lang po yung mini apps nyo, get Uno, then open, tapos sign in po ulit. Tapos makikita nyo po sa taas, may claim oro, mamaya po natin siya isa-setup. Yung kasunod po yung claim orb, meron po akong video dyan, free coin din po yan, watch nyo na lang po. Then click next. Turn on nyo kung gusto nyo notification. Kung hindi naman, skip nyo lang. Then, finish. Tapos po, scroll up nyo lang. Makikita nyo po dyan, may enter invite code. Baka naman, enter nyo po yung code ko. Ito po, UMUAPICC. Tapos, click verify po. Approve, then confirm. Tapos, click nyo lang po yung okay. Tapos makikita nyo po, nandiyan na rin yung invite code nyo. Yan po yung pwede nyo i-share. Setup naman po natin yung oro. Claim nyo lang, then get, tapos open. Sign in ulit. Verify and claim, then approve. Yan po, may enter invite code din. Enter nyo lang din po yung code ko para magkaroon din po kayo ng 10 oro. Parehas po tayo magkaroon ng 10 oro. Click lang po submit pagka-enter ng code. Then confirm. Yan po, makikita nyo po nandiyan na rin yung invite code nyo. Tapos po, yung 10 oro nyo po, nakikita nyo naman po nakalagay, minutes pa daw po bago pumasok. Bale, ito po, in-open ko po kinabukasan na. Ayan po, makikita nyo po, may 11 oro na po siya sa taas. Kasi nag-claim na po ako ng oro kahapon. Bale, may isa akong nakuha. Ganyan lang po ang gagawin nyo. Click verify to claim, then approve, para araw-araw po kayo makakuha ng 1 oro. Tapos po, click nyo lang slide to claim. Tapos allow. Diyan po makikita nyo sa taas, mayroon na po akong 12 oro. Bali, punta naman po tayo sa diamante. Same lang din po siya ng setup. Mini app, get, and open. Yan po. Makikita nyo po, mayroon nakasulat na verify to start. Then, approve nyo po. Tapos, pwede nyo na po dyan ilagay kung ilan po yung gusto nyong oro. Ang max lang po nila is 5. Everyday po yun. Tapos, click start, then allow. Pwede nyo rin po i-click yung get remind. Tapos, enable notification nyo rin para makareceive kayo. Tapos, yan po, 24 hours po siyang magmamining. Tapos po, yan, kinabukasan na po ako nag-open. Ayan po, click nyo lang yung diamante. Tapos, stretch nyo lang po. Then, allow. Wait nyo lang po yan. Then, nakikita nyo po, meron na pong binigay yung diamante. Punta po tayo sa wallet ko. Ayan po, meron pong 1.28. Tapos, punta naman po tayo sa Uno para mag-swap. Select nyo lang po yung spend. Tapos, diamante. Tapos, yung sa taas, max. Tapos, sa baba yung receive. Select nyo naman po WLD. Tapos, swap. Tapos, allow. Close nyo lang po yan. Tapos, wait nyo lang po na mag-loading. Pag wala na po yung loading, check nyo po kung okay na, wala na yung diamante. Balik na po kayo sa wallet. Check nyo na po dyan kung pumasok na. Ayan po, kanina po ay 1.28. Ngayon, 6.50 na po. Bali, may pumasok po siyang 5.22. Yun lang po. Thank you po.